Ib ob peb tuaj. Hnub no tus pem no tuaj yuav tuaj mus lov ntsuag nws cov ntsuag no na. Thaum peb hnub no nws tsis lov ntsuag ces nws cov ntsuag loj loj lawm. Nws ob lub thoob loj kawg li, ntawm no kaus mom dawb thiab tsho paj thiab. Nws tuaj mus lov nws cov ntsuag no na. Nws tuaj mus lov ntsuag no. Ces hnub no yog hnub nws yuav tuaj muaj lov, nws twb lov ob peb zaug lawm tiam sis mas hnub no nws rov qab tuaj lov dua ntxiv. Qhov no nws los nram no lawm, tom no ces nws cov teb, cov teb zaub. Tsis pom cov zaub qw, nws cov, koj cov zaub qw nws tuaj ntsia ntsia. Nws cov zaub qw nws cog nws qhov tuaj no xwb, ib tsag tseem nyob av, tuaj nkag tsis tau zoo. Ho cov tom no cog no cov zaub qw na nws loj luaj no na. Laus tas yog, zaub qw dhau yog. Cov no twb laus tas no, pem cov ci laus tas ho yog. Nws cov thoob khib nyiab dai pawg lug tej no. Nws mus ntawm no, nws cov qaib qua ntsuag qees nws lov tej ntsuag vaj ntug tsev. Qhov no cooj qaib cooj quab no xwb, cov nyob cov qaib mas xyoob ntau tiag tiag tau kev tsuj. Qhov no ces nws txog qhov no, nws tuaj txog qhov no na, tuaj txog qhov no ces nws lov ib txhia kom sib zog ntsis. Tuaj dhau ces nws yuav muab lov ib txhia, nws tseg tus puag ua noob mus lov. Nws cov ntsuag, cov ntsuag, lov ib tug tseg tus, tseg tus, tus tseg tus. Tab tom zoo ntsws kua txob. Lov, lov tus quas tus, rub nrab. Peb no nyob, tus no twb qab. Cov ntsuag yus cog mas yus khuv xim li os. Los xov tuaj ib tog tuaj los yog lawv li mas yus tsis khuv xim li. Phem xwb. Nws tus lov mas nws tus khuv xim txhua txhua tus ntsuag ho. Yus ho tsis khuv xim cov nyob tom tej, yus cov no ces yus kuj khuv xim no mas tsis yog pab rau kev cai. Tuaj rau puag tom no, tuaj puag tod ces lov niag me zog sab tom no ces nws deb zog tom ub thiab. Tsob no tus txaij, tsob tus txaij mas tuaj qeeb qeeb. Tsib hlis rau hli mas tuaj tom no tsis muaj. Mus tom koj nco cov tom koj ib txhia no los. Ntau rau koj los. Loj kawg los. Tab tom qab qab. Ua mov raj ces qab kawg tiag. Lov kiag ob tug ua koj. Tus no tab tom qab zib. Tab tom qab qab. Twb tsis tau txiav pem li. Lov tus me zog, lov me zog kom tseg nws loj tom. Ok, ua ntawd mas. Peb lov ntsuag peb txiav saum npoo av xwb. Cov tom koj, cov tom koj ces lov tag nrho tau lub peb tug ko. Tab sis ob niag ntawd qe zog kab liam siab rau mam lov, lov yav ntsis xwb. Nws los txog kab liam nws ntev zog rau mam tua. Cov kab tua luv ces txhob los, los los pem no thiab. Koj lov los tau mas tom koj twb twb tuaj. Ces cov qub ces cov qub tsis muaj zog. Los los pem no, los pem no. Ua me me yom. Los koj ntsia seb nws cov hav xyoob no, tej tus loj loj. Nws los puag nram no, thaij tso na saib na. Kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws. Yog yus li ces yus lov li cas tsis muaj hais lawm, tus yuav cem ces yog yus cem yus xwb os. Tsis tom ko nyob thiab. Cov hauv ces mas los cov hauv. Ntau ntau nrad. Loj, ntsuag loj lawm. Tab sis mas cov li tau los tej no loj. Cov ko loj kawg ob niag tsis ib niag xwb, ob cov hauv plawv ko. Loj kawg ob niag tsis ib niag xwb. Koj tso ob niag ko na. Koj no koj txiav tau mov raj thiab. Mov raj ne. Los tus ib tug tsis ib tug rau tus sab tom no. Tom ko nyob ne, lov tus ntawm no xwb. Tom ko nyob ne. Tom ko cia li mas tom ob niag ntawd ib tug. Mov tus lov tus mos tus niag laus ces los. Koj tsis los, ces kom tuaj lawm nrad. Tshav ntuj rau thiab pom pom na. Tshav tsis pom, os tuaj nte tshav ntuj ntawd. Niam txiv os ntawd. Niam txiv lov li me zog ko thiab. Cov pem tus twb tseg tus loj loj ntawd ces, tseg tus ko. Tus ko yuav muab laj kab rub los rau. Cov no koj tseg cia. Cov koj tseg cia, cov koj, cov koj tseg cia. Siab siab no. Siab siab, lub co tuaj rau puag tod ne, ua yog puag nrad. Nrad, nrad los tsis kov, ces kom ntau ntau lawm ntawd xyoo mus koj noj noj tiag tshuav lus thauj. Ces koj nyob nws, twb muab cov laus ko txiav ces nws koj nyob nws. Cov laus ko kuv twb muab txiav ua laj qab. Nws cov ntsuag nws mob mob los puag tod. Tseg, tseg ti laj kab pem ua laj kab ka. Nws cov ko na yom. Muab txiav los tau mas, ua kom tuaj txoj kev mus thiab. Tuaj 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 ces txoj kev mus li lawm thiab. Lov ntsuag hnub no. Lov tus ti zog pem tseg tus deb tso no. Ti rau ne. Nyob nws los tau, lov tus sab nrad tseg tus pem tau. Xwb xam li. Npas khav xyoob ua laj kab xwb. Npas khav, kav xyeem na. Npas khav. Ntau, koj tus ua, koj tus tseg tus puav xwb. Ua kab, ua ntua kiag koj cov coob no. Los kom tas los. Los me koj ces los nws loj loj lub nrab. Twb muaj xyoob ntau tha tseg ntau li. Loj ko ces peb tug nrab ko los kom tag nrho. Thiaj txoj kev tuaj tom tom tuaj tom tuaj. Nws koj tseg, nws koj tseg thiab. Ces los tus ko, los tus ko kom tau kev. Ces los tus nkag siab ntawd. Tus ko tseg. Nws ko los twb tseg, twb tseg nws sab tom ko ces los tus mus qab ko nws koj tseem luv ces koj liam. Nws luv los tau lub ntsis xwb. Los los ntawm no. Cov hauv ntau li ntau, cov chob ko tag. Cov hauv tuaj tiag tiag, thab cov hauv. Ua koj tag nrho ib sab laj thaiv os yog. Nws tuaj thaiv tsis thaiv nws as. Es koj twb tau txoj kev vim no ces nws thaiv nws no. Nws tuaj tau ncaj ncaj, thaiv tau ncaj ncaj. Los tus puav no. Koj txiav tsis kheev li ces los twb puv, koj lub thoob twb puv ne. Nws los tib pliag xwb thoob twb puv tas no twb. Ntaus dhau, noj tsis tas xwb. Los pov tseg nqa pov tseg khib nyiab xwb, puab qaib puab npua xwb. Mus los, muaj qas ces qas mus cia. Koj tshuav ib lub thoob tod tag yog? Nqa lub koj tod, nqa lub tod. Los tau ib pawg pawg ib pliag tuaj sau tau thiab. Nws nqa thoob mus cia tau. Nws los tau ib thoob puv nkaus ces nws nqa mus cia tau no. Tsev xwb ces nws tsis mus tom tej li. Xyoo no ces nws tsis muaj sij hawm mus lov ntsuag, nws tsis tau mus lov ntsuag li lauj. Nws tus lov nws cov qab tsis tau noj no, noj xwb tau li cas noj li cas lawm. Nws mus los pub pem. Thaij tsis zoo li lam saib. Kuv thaij thaij xwb kuv tsis thaij, lam saib na. Nws rov tuaj txog ntawd. Nws rov qab los nws mus los pub tod. No ces los qhov no na koj saib, muaj ob tug os nws pw ziab tshav ntuj nyob qhov no. Lub tsev xwb, os xwb. Yog rov qab muab txiav. Muab nws koj cov xyoob nkoj tod. Koj nyob nws ua lub laj kab nrad mas. Peb yeej muaj nws koj xwb ces nws ua laj kab nrad. Txiav cov choj ko taw, ob cov ko qe dua. Qab ces txiav xwb mas. Yuav kuv ib niag tsuj los. Qhov koj tsis muaj lawm, muaj ces yeej pov tawm lawm. Es kuv tias tsis muaj ces tsis muaj. Tiag na. Ces tus puav tus puav xwb, cov no lov tas, tsawg tus puav tus puav. Lov tag nrho, kuv cov vau kuv twb muab txiav kom tas. Mas cov vau kuv twb muab txiav kom tas ces tseg tus puav. Tus koj tseg mas. Lov no thiab. Yog nai ntsuag, yog tus tswv ntsuag ces tsis muaj neeg hais yus. Tus yuav fooj ces yog yus rov qab fooj yus xwb os. Loj thiab. Tshav ntuj tuaj tod tuaj, nej puas pom? Tib si tom koj pob tw xwb. Nws koj nyob nws phab ko kuv muab cov ntsuag laus txiav kom tas. Nws koj txiav ob tug tseg ib tug xwb. Txiav tus ko thiab txiav tus sab pem no ua si es tseg tus sab nram no. Txiav kom tas los tau, tsis ua cas. Kuv tias ntsuag sib sib ces tseg ib txhia no. Cov tuaj tuaj cov nyob hauv, nyob me me koj txiav. Koj los tau kev tom koj los tom no, tom no ntau li ntau. Ntau li ntau. Nws cog tau 10 xyoo es nws tau noj li no xwb na. Cov ko tseg ib tug nkaus xwb. Los kiag tus ko thiab. Tus no saib tus cov no koj lov li cas. Tus no saib puas lov, yog tsis lov tseg los tau. Hauv kuv muaj. Khaub ko. Tas. Kuv mam tuaj muab txiav, mam muab ntub muab nuav tu no kom ib pawg ib pawg pawg zoo nkauj no. Qhov nws pab tsis tau. Cov ko kuv txiav tag nrho li tsis tau txiav xwb. Cov laus cov vau vau ko kuv txiav txiav tag nrho li tab sis mas kuv tsis tau tuaj txiav xwb. Hauv ko tsis muaj thiab. Kuv twb xauj xauj tsis pom. Tsis tau tuaj thiab cas. Os, xav tias koj ua tsi no khiav pem tuaj. Xav tsi no na. Yog koj muab tsuj los tas. Tus laus kav liam. Tuaj ntawm txoj kev ces los tas. No ces nws tej ntsuag, cov ntsuag no, nws lub tsev stop los sis no xwb. Lub tsev nyob thiab, ib me nyuam yaus nyob, ib me nyuam yaus nyob hauv no kawm ntawv. Nyob ua las voos kawm music no twb, los tus puav tseg ib txhiaj nyob nram hav zoov ces tseg ib txhiaj. Ntawm xyoo thiaj tuaj ntau, muab lov tas ces tuaj, nws rub tsis tau tus ceg loj. Lov tas ua tus ceg me zus me zus. Ua cov ntsuag daj twb tshwm thiab mas. Tso ib pawg pawg koj mam rov qab kawg. Los tus me nkaj ko. Txiav li koj pom zoo xwb. Txiav tus ntawm koj caug, tus ko. Tau, txiav cov hauv tsis muaj sav. Muaj no xawb tau tsawg tus noj tsawg tus xwb. Cov ces ces nyob nws tom tej no ntau li ntau koj tsis ntshaw li os. Tom tej no ntau li ntau. Twb ntau no tsis tas tseem ntshaw luaj thiab. Tsis twb txawm Meskas cem los. No txawm yog wb av los kav av txij nram tus ntoo no lawm. Cov tom ko nyob nws, koj tsis los. Koj nyob nws. Cov ko los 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 pem no xwb, cov no koj nyob nws thaiv laj kab laj kos, thaiv twm thaiv nyuj, nas noj ntau tus nws. Tsis nyob nws ntawd kom loj tuaj nas txhob noj tau. Thaiv nyuj, nyuj los nrad los, thaum ib niag nyuj yog los nrad los ntawd. Tsis yog, lawv twb muab cab ua pem, Amelikas twb muab cab pem. Lawv nyuj dim sab tid los los yog dim qhov twg los a? Ob, cov ko nyob nws. Ob, cov ko nyob nws. Tus ko tsob nws, nyob nws. Lwm xyoo mas thiaj tau los na ko, na ko mas cov ntsuag ko loj loj, lwm xyoo ko tau los cov loj. Los pem no ntau no tau, tej no tseem tshuav no. Peb noj tsis tag, ntsuag ntau ntau lawm, leej twg xav noj message me. Tseg tseg no, yam hnub koj tias neb los neb los neb xa nws tus loj loj koj tseg cia. Tsis pom qab los qhov twg ces wb tsis pom qab los qhov twg li, lawv wb tham xwb. Mus tom tej los ntshai ntshai. Yus los yus tham xwb, yus los li cas lawv kav liam yus. Mus tom tej ces wb niam tawv tawv caum, tawv txaj muag es twb mus thov tsis tau ib thaj ntsuag los li os. Lawv twb thov yus mus lov, yus tseem ntshai qw. Thov kom peb mus lov no yom. Thov kom peb los wb txav lub thaum qhov no khiav qab los nws tseem rov qab tuaj caum wb kom mus tod, kom mus lov. Tag cov npaum ntawd xwb no koj pom. Ces thiaj li tau cov no mas tej qhov no mas sib sib li. Lov tso pem ko, koj kom lov tag nrho tau. Tsis yog, cov ko nws yeej tseem me os. Cov ko yog, cov yeej tseem me. Cov tus lus zog tab tod. Peb ko nyob, nram no ces nyob. Khuv xim cuag ko li tau ntsuag noj li. Khuv xim ho, kuv tsis khuv xim rau kuv no, kuv khuv xim rau koj. Koj tseg ntawd mus mus ntawd mus koj thiaj tau tuaj tuaj ntsuag ntau ntau, koj thiaj tau ntau tau zus ntau zus ntau zus tuaj. Lawv cov mas lawv tseg los pem os, koj li yog mas koj tsum tseg mus nrad. Los nce toj ntawm mus ntawm koj pem, muab nchuav puag pem ces rov qab los. Tsis caum, tab muaj li tiag. Tau kev mus thiaj haib mas. Mus pem no lawm. Sib sib a. Sib sib a. Ntom no. Khib nyiab xwb. Cov xyoob no los rau tom no, cov qab cov os nyob tom no tag ces nws mus yog pem no, pem nws lub tsev, pem nws lub tsev no, nws mus twg, nws twb no pawg lawm. Ob nws pem tsev, pem tsev. Xyoob, cov xyoob daj na, cov xyoob no xyoob daj xyoob i na, cov ntsuag qab zib cov no, qhov no ntsuag qab zib na. Cov no tej tus ntsuag kuj loj kawg thiab. Tus xyoob, cov xyoob no luaj plab hlaub xwb os, tsis loj pes tsawg. Cov loj loj wb tsis cog, cov loj loj ces tsis qab. Cov loj dhau ces tsis qab ces wb cog cov qab qab xwb. Txog cov uas ntsuag qab qab xwb, cov tsis qab wb tsis tshua cog na. Tshuav cov ntsuag dub uas qab qab kawg nkaus li tiam sis wb cog tsis tau, wb qhov av tsawg dhau lawm. Ces nws muab cog ib zaug ces tuag, nws tsis cog lawm ces nws tso tseg lawm. Ces nws nqa ntsuag rau pem tsev na. Ces tej no ntsuag tuaj ntau tuaj rau tej no li os. Saib na. Ub, nam muab no tas. Tej puav leej yog ntsuag si os. Cov no yog ntsuag si na. Tuaj mus na. Nram no yog Nkes Lees mas. No lawm nrad ces yog kev yos hav zoov, yog tua nas tua noog tua mos lwj txog lub caij lawv qheb ces wb yeej tuaj tua tej no li na. Tua tej no rau nrad tam sim nas noog yeej coob heev tib si mas tsis tau txog caij qheb tua ces tsis tua xwb. Ces no yog hav zoov game land nyob kiag wb qab tsib taug li na. Wb rau tau ib lub w nyob sab tod. Yog muaj caij mus txog tod kuv mam thaij nej saib seb w nas nas noj npaum cas thiab noog noj mos lwj noj ntau npaum li cas. Ub, tus phom rau qhov no mas nws rau ib lub w nws zov zov nas, nws mos lwj tua tau ob cov mos lwj uas tsis tau cov loj loj thiab, tau cov nco ob ceg peb ceg. Kuv tus ab niam tua tau ob tug yog peb tug mos lwj noj rau cov hav zoov no na. Tus ab niam keej kawg li zov hav zoov mas. Cov xyoob xyoob tsib hlis na. Cov xyoob xyoob tuaj tsib hlis, cov loj loj tuaj tej tus luaj plab hlaub kuj tsis yog cov loj loj thiab, cov tham ma da. Tab sis cov loj loj ces tsis qab ces wb tsis tshua, wb tsis cog. Wb cog no cog cov xyoob no qab qab xwb na. Cov ntxhuav qab qab xwb na. Cov tsis tshua qab wb kuj tsis cog thiab. Tej tus no lawv muab noj tas li os. Peb tug plaub tug lawv muab coj noj tas. Yog lawv muab noj tas. Tsis yog los npem nas yog. Tsis muaj dab tsi noj, tu muab txiav ua tseg kiag. Tu txiav ua tseg. Muab tseg tsis yuav. Muab tev rau koj rau lawv noj. Koj nyob nws, koj nyob nws. Txiav ib tug, txiav ib tug. Rau qhov tias noj me ntsis xwb tsis ua cas. Pov rau lub thoob. No koj nyob nws koj lawm, yuav koj lawm, txiav tod, txiav tod, txiav tod mam txiav. Cov phab no nrad ces lwm xyoo, 10 xyoo tom ntej xwb ces mus tuaj puag nram cov qhuav nram huv si ces koj noj tiag. Ces cov no kuv tuaj muab cov no los laus tiag ne. Koj tsis tseg ces tsis muaj ntxiv os. Tsis muaj ntxiv ntawd. Koj tseg lov kiag tau. Cov loj yuav tuaj ntawm koj ces lov los tau. Mus tod. Ces koj tsis tau tsis txog li. Cov no tuaj sau thiab. Thaum tuaj sau ces sau tau thiab. Wb cov hav xyoob tuaj ntawm no lawm tab sis mas qhov no nrad ces yog av loos lawm, av thaj npas li av lawm state li na, yog city cov av lawm. Ces nram yog hav zoov tua mos lwj tua nas tua noog. Tej no, thaum wb ua ib lub cooj nquab qhov no, twb tsis muaj nas muab noj noj cov nquab tas, tsis vam muab nquab tsiv lug tos ces nquab ho vam tuaj. Muaj ib hmo muaj ib tug nploov khooj los muab wb cov nquab tom tuag tag tiag, nploov khooj tus nyuag uas nees dab dua na, nej pom, nees dab dua na, yog nees dab dua hais li cas tab sis mas nees dab dua muab tom tuag tag. Ces tus puav nyob thiab. Cov twb laus tas, twb lwj tas, twb laus tas, ces koj tsis tseg tus puav ces yuav tu noob li os. Ces nws yuav fab tuaj lawm, tsis ntxhov ces hav zoov tuaj lawm. Los tus ob tug me koj tseg tus loj, tseg loj nyob. Nyob, tseg ob niag koj. Los tus no. Los tus ntawm no, tus ntawm koj los tus ko thiab, tseg tus pem plaws. Nws mus tsis nto ntsis xyov es xyov yuav ua cas tuag na. Kev seb koj puas xav los xwb. Loj cas peb txiav xauj los tsis loj dua. Loj tiag li. No ne. Ces ib niag, ces tus sab pem. Koj twb kom coj tseg li, kuv twb kom tseg no nyob nws. Cov nram no nyob nws, cov nram hav zoov ob niag nyob nrad, kwv nws nyob nws. Mus nws koj tau. Nrad tsis muaj lawm. Cov loj muaj nrad. Nws koj tau. Ntawm plawv koj ces xyov cas tsis tuaj ntsuag na, tuaj koj ces tsis nyob nws ntag, mas tsis tuaj. Tau cov loj yuav tuaj, xyoo no coj cov loj yuav tuaj no yog. Tsuam ces tsis tuaj, ntxhov yog. Xyov cas tsis tuaj xyoo no, qhov tsis tuaj los yog koj twb mus los tas na. Tsis los, cov los tsis qab, los cov qe hauv ko xwb. Cov no siab dhau ces tsis los na. Siab dhau ces koj los tau ces tsis tau noj thiab, tau lub niag nplooj ntsuab ntsuab xwb tsis qab thiab. Ces no tau mas xyoo no los los snow ces tsaus nti no na, xyoo vau tag li. Xyoob vau tas li na. Tsis loj li lauj, kuv xav tias cov xyoob no cas tsis loj li lauj. Nqa thooj los los nce ntawd los. Cov me ces los. Cov xyoob puag nram no, xyoob mas tuab li tuab. Phaw tuaj txiav tus loj ntawd. Phaw txiav tuaj, xaiv tus loj tshaj plaws txiav. Yog xyoob mas tuab li tuab. Xyoob no ho xyoob txaij xwb, xyoob los tag li no na. Los no ces los tag no na. Tus ko ces nqa mus cog mas yooj yim. Tam sim no leej twg cog xyoob ces tuaj dawb lawm. Cov xyoob uas nkoj cag no cov xyoob uas loj loj, nkoj los leej twg xav cog tuaj pab kuv rho mus cog na. Xyoob no ces cov loj nws tuaj thaj no. Tsis muaj na, yog cov ntsuag loj xwb tsis tau tuaj. Rau zaj pem xwb. Koj puas los los li ntawd. Tom no tuab tuab heev, cov no tuab, tau kev nkag li lawm cov no las, tau kev mus li lawm. Tuab dhau, ob tuab dhau lauj, tau kev lauj. Muab txiav ua qhob noom ntses, xav los kab xav los kaub kom tas. Tas. Kuv khawb kev txiv tuaj txog tod, kuv tas. Thaum ntawd cov av no tseem tsis tau muaj xyoob, khawb tseem tau no yom. Kuv tias muab thaiv tau no, tau no tej zaum tsis tau tuaj los cas tuaj sib zog lawm tej qhov no pem os. cas tau xyoob ntau luaj li thiab, thaum cog mas tsis ntshaw xyoob li no mas tsis ntshaw xyoob li. Kuv tus ab niam mas tsis ntshaw xyoob kiag li lauj. Nws tau kiag nws lub me siab xav. Thaum ub nws siab seeb hais tias cas luag tej muaj av mas tej muaj xyoob es yus es nws tsis muaj xyoob, yus mus thov thov luag tej xyoob noj luag twb tsis kam, es luag saib tsis taus yus. Nws rau siab los cog nws tej xyoob, nws rau siab los khwv nws thaj av, tu nws thaj me av, nws thaj me av, thaj av puv nkaus xyoob, es los tej thooj puv nkaus los ntsuag loj loj pam phav no, es coj mus hau kiag lauj kaub mas qab tiag tiag. Cov ntsuag no, ib tag kua txob ntsim, kua txob pas dej ntsim rau mas noj mas qab tas li lauj. Koj saib los qhov no es peb lub tsev no xwb ne, ze no xwb tiag. Los qab tog tej no es xyoob choj ko taw. Lub tsev, lub tsev seb, qhov rau uas cog nws tej khoom no kuv twb thaij rau nej lawm, nws cog nws tej khoom twb ua no. Pem no ces tais peb yeej lub tsev, tus neighbor lub tsev no. Ces cog los rau no, tej no los txiv uas txiv Asian pear, cov no txiv Asian pear, Asian pear. Los rau hav xyoob no, ib tug los los ntsuag puag na, tsis pom lauj, tsaus ntuj. Tsis pom, dub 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 puag nrad xwb tsis pom lauj. Nqa cov ntsuag tawm tawm txog ntawd, tawm plaws nphoo mas ntshee ceeb nkaus ntag lauj. Tawm qhov tsaus tsaus los na. Tawm los nthov nphoo mas ceeb nkaus lauj. Nqa ntsuag los txog ntawd. Dab ntshai yus xwb tim no. Yus tsis ntshai dab, dab ntshai yus. Nqa xa rau pem no mas lawv qab los dua. Xa rau pem no, xa pem no koj mam rov qab mus los. Thiab nqa tas. Nqa xa rau pem no. Los no, nyob puag nrad, muab rub ze, puag nrad kawg tom teb na. Ua kuv ces co mus kev ze co. Tsis nqa tus pas tuaj, thaij tus no nyob qab nqa nws pas tuaj na. Ua nws pas nyob lub luv rhuav yom, yog. Nqa ib thoo ntsuag puv nkaus los txog ntawd, txiav tau ib pawg tso tod thiab. Nws muab hliv tod, nws hliv qhov twg? Tom teb tod puas yog? Txiav tej no tsis pub tuaj lawm tej no. Tej no mas noj qhov me nyuam, kuv tseem xuas lub tshuab thaim teb tuaj thim khiav mas ua nws tu tu noob nrho na. Phab ya koj ntim ntsuag kiag pais mas los. Koj ntim ntsuag kiag, tso ntsuag kiag ntim kiag pais. Loj xov cov me ko mus coj ci no xwb pom qab. Mus tos tej ntsuag tod kuv muab tau tod muab ci noj ho yom. Cov tod tom qab peb tus tom roob ko thiab. Tod tas cov los wb li txim ko xwb yom. Tej no hav xyoob, hav xyuas. Peb tej qab vaj tsib taug hav xyoob zoo li no. No, hav xyoob zoo li no na, kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws. Nej nrog peb soj qab taug lw tom wb cov ntsuag no wb lov hnub no yuav coj mus noj, coj kib noj, yuav coj hau noj, coj ci noj, coj mus ua lab ntsuag, coj mus ua Cov tsaib no mas tseem ntau ntau, tuaj yeej puv nkaus, tsis muaj neeg noj ne, wb ob leeg noj xwb ne. Yog cas yus xav tias lawv muaj tus tuaj thov yus tsis muaj neeg thov thiab na. Tsis muaj leej twg tuaj thov yus thiab, cia cia tias cov no cia lawv tuaj thov muab rau lawv noj los tsis muaj neeg thov li. Tsis muaj neeg tuaj li. Wb nyob no tsis muaj neeg saib wb li, muaj kwv tij li, kwv tij li tsis muaj neej tsa los tsis muaj, ob phooj ywg los tsis muaj. Cov kuv tus a niam ces yog kuv tus phooj ywg, kuv tus neej tsa, kuv tus niam, kuv niam kuv txiv, kuv kwv kuv tij, txhua yam yog kuv tus a niam nkaus xwb os. Nws ua txhua yam rau kuv tag nrho si li. Cov me koj lov pov tseg, nqa ci noj tau. Cov me koj tej ci qab, cov qab os cov me koj. Kuv thaij thaij nws lov ntsuag tas kuv thaij tom no thaij nws lub sej os. Qhov no nws lub sej sab sej sej sab sab no. Muab tus xyoob no pov tseg. No ces, no na, ces los qhov no tom no ces yog lub tsev rau me nyuam yaus kawm ดนตรี kawm music yog lub no. Ces qhov no txog tau ib co txiv nkuaj no, no qhov no wb lub tsev. Ci ci tom tuaj ces nej tsis pom, cov txiv qaub paj, txhua yam nyob tom no tag sis wb lub tsev faj faj os. Tsis tau txiav cov nyom no, nyom ntev ntev tsis tau txiav na. Rau qhov los nag ces nkos tsis tau txiav li na, tsis tau txiav nyom li na. Ntawd nws khaws tau ib co plaub peb xis tso no thiab. Nws tseem khaws khaws khib nyiab thiab. Qhov nws ua cov lob tau pawg tawm tso ntawd thiab. Thiab lub tsev no, qhov no los rau qhov no ces nws lub sej, kuv tsis tau tes qheb nws lub sej nej saib ne, nws cov khoom nyob hauv ntau kawg. Kuv thaij rau nej saib li no xwb os, wb yuav mus tev ntsuag. Ib pliag txog tev ntsuag kuv mam thaij dua nej saib na. Tam sim kuv thaij rau nej saib li no xwb os. Bye bye na. Bye, ib kuv pab kuv yuav pab nws nqa ntsuag. Ces kuv yuav mus pab nws nqa ntsuag na. Kuv thaij no rau nej saib xwb os. Nej saib kuv nyob nram saib wb qhov chaw wb cov ntsuag khib khib nyiab no. Nej paub tias wb nyob kho siab qas khuav zoo li no. Yog nej tuaj txog lub North Carolina no no ces los saib wb na, los saib wb thiab. Los saib wb ces zoo li cas, khib nyiab npaum li cas thiab wb ho zoo npaum li cas, ho phem npaum li cas es thiaj paub. Los ntsuag los pov tseg, ces nws nqa ntsuag no ces nws mus tom tsev, kuv thaij li no rau nej saib li no xwb os, es kuv npaj, es ua tsaug rau nej os, es nej tsa niab paub rau kuv thiab na, es thov nej like thiab nej share os, ua tsaug ntau, bye.